Tsis ua cas li os, pais mas pais saib peb los. Kuv yeej nyiam koj kawg, tag nrho koj mus tom nej kawg tab sis mas zoo li koj niam heev tsav. Tsis ua cas li os, pais. Tsis ua cas li mas, koj ntshai. Tsis ntshai li. Ntawd mus. Tag kis kuv rov qab nrog koj mus tos neb peb yom. Ua li ntawd mas. Yog mas, txog peb tsev los. Koj niam puas nyob tsev ne? Kuv niam los tej zaum nyob kawg koj ces koj mam nrog peb os. Xav mus tab tsis ntshai koj niam. Tsis ua cas li os. Nrog kuv ces tsis tau ntshai li os. Pais. Tav no hli puas tau los teb los ne, yog qhov rooj tsaus kawg nti xwb. Mus kwv dej sab dhau thiab ntuj. Tag kis mus ces rov qab nrog koj mus yom. Koj twb mus teb los los? Niam, koj pab qab dej los? Kuv pab qab dej los, no mus tsev. Li ntawd ces koj pais tsev, lwm zaus koj mam tuaj nrog kuv pais teb dua na. Kuv rov qab nrog koj mus. Ua li mas. Pais koj. Hli, ces koj yuav mus ua liaj ua teb, yuav tsis mus yuav, mus yos tej niag hmoob me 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 quav cuag ntawd nrog koj mus na. Es niam, kuv ib leeg kuv tsis tau luag, kuv thiaj yuav nrog kuv pais mas. Ua yog txhob mus tham tej tug neeg neeg zoo li ntawd na, tej me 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 quav twb tsis ntxim nyiam, yuav mus nrog, mus rau ub rau no ntawd tsam tej pom tej hais na. Niam, txawm nws me los nws yeej muaj qho zoo thiab mas. Ua yog nws zoo rau koj xwb, tsis zoo rau kuv, kuv niam kuv tsis nyiam. Yuav tham tsum tham tej tug me uas kom zoo loj siab ntshua, nws hnub yuav muaj mob nkeeg thiab ev tau yus hos, tej tug zoo ntawd cas ev tau yus na. Tsis pom zoo koj tham na, tsis txhob tham na. Ua li mas. Mus muab koj tes tog tsev qhib qhov rooj rau. Niam mas nyaum tshaj tiag. Cas li no kuv twb nyiam kawg, cas zoo li niam tais heev kawg li. Kav liam nyiam ces yeej tau tuaj li. Pais tag kis mam rov qab tuaj. Li, khov qhov rooj xauv khov na. Tsis tsuag pais teb tsam li os. Tus laij mas niam. Hmoob puas nyob tsev os? Hmoob puas nyob tsev ne? Ob tug tais tuaj rau ntawd sas. Nyob zoo tais. Yuav tuaj mus nrwb yuav nyuj yuav twm na has, nej puas muaj nyuj muaj twm muag na? Wb niam tub nrog no wb muaj ib ob nyuag tug tab sis wb tseem cia yug. Los, tus ntxhais no koj tus los tais? Kuv tus kawg. Nej cov ntxhais toj siab ntxim hlub kawg li yog. Phem quav xwb yog tes poj ntxim a. Phem quav xwb los yeej zoo nkauj kawg mas. Ib chim kuv nrwb tsiaj nrwb txhuv los no ces kuv nrog nej tus ntxhais si na. Ua ntawd mas, es mus xyuas lawv ob yim pem toj pem lawv yug coob kawg thiab. Li ntawd ua tsaug, ua tsaug rau lub sij hawm na. Tej tug zoo no mas thiaj phim ua vauv pob. Tej me me ua neeg xeeb nka no xwb, yuav cas phim tej vauv na, tej tug me loj rog siab ntshua, ua luj ua luam nyuj luam twm nrov rig li no mas thiaj phim yog yus tej vauv. Xav kom tau tej tug no yus tej vauv kawg tiag. Tau kuv mas tsis paub cai li mas tau tej tug Hmoob zoo tej lub muag tsis tau mas wb tub tsis tau. Mas niam, cas koj tsis tau mus thiaj nrog lawv tham ntev ua luaj li. Ub, nej ob niam tub poj ntsuam na, cas niag ntxhais zoo nkauj ne, tab tom yog ntxhais ntxim hlub yuav loj tsis loj, yuav me tsis me, tab tom yog hom nrab ntag, hom no yog hom tib neeg nyiam nyiam ntag thiab xwb, deev tsis rhuav li ntag xwb no na. Yog lawm ntag, ib chim tso yus mam los tham, cas tias niam tub poj ntsuam thiab. Los tham ntxhais tsis kam kuj tham niam kiag xwb as yog, yog pais no yuav. Cas lub niag cooj qaib no txawm txiav xyoob tsis txaus los xov los kav liam mas, tag kis mam li mus txiav qho ntxiv. Koj tuaj los? Nyob tsev xwb. No neb tsis mus dab tsi los? Tsis pais, no nyob xwb. Koj niam? Kuv niam ko taw tod. Tsis mus dab tsi no ces tuaj nrog koj nyob. Laib mas. Cas koj pheej tuaj nrog kuv tus hluas nyob tas li na? Twb yog kuv nyiam nws kuv pheej tuaj nrog nws nyob xwb. Koj nyiam nws los kuv tsis paub nws nyiam koj na. Kuv pom kuv tej Hmoob zoo zoo, tsim txiaj muaj txiag nplua nuj lawm kuv yuav tseg kuv tus hluas lauj. Koj niag neeg me quav koj tsis ntxim nyiam kuv tsis nyiam cov neeg me me qab dib li koj ua kuv tej vauv na. Niam, koj hais dab tsi koj rau Xeeb na? Tseem hais dab tsi koj na, kuv tsis paub koj tham Xeeb na, koj tsis txhob tuaj tham kuv tus hluas na. Kuv tsij mus tsev. Ces kuv mus tsev. Xeeb, txhob xav cas. Twb hais tias tsis nyiam tsis nyiam no los tseem niaj hnub taug kev tawv tuaj tham koj tiag. Koj hais dab tsi ntawd Xeeb tiag, txaj muag tshaj os. Txaj muag cas na, yuav tham mas tsum tham zoo tib tug ua hnub ib wb mus teb na, es pom ib loj siab ntshua ua lag ua luam ua luam nyuj luam twm ntawd mas yus lub neej thiaj sawv pob. Tus niag ntawd koj yuav mus ces niaj hnub coj koj mus ua liaj teb xwb cas lawm. Niam, txawm ua liaj teb los yog wb sib sib hlub ces yeej zoo mas. Yuav cov neeg muaj nyiaj hlub lawv tsis hlub kuv li os. Hlub xwb mas, kuv ua niam hais cas ces yuav ntawd xwb mas. Tus tham Xeeb yuag nkaj tawv kuv tsis nyiam. Xav kom tej tham cov neeg muaj nyiaj xwb kuv tsis ntshaw tham li os. Tsis mloog hais li. Ua cas ob peb hnub no tsis pom Xeeb tuaj nrhiav kuv li ne? Tsis yog kuv niam muab Xeeb ces Xeeb tsis tuaj pob. Cas kuv niam los yuav nyaum thiab ces Xeeb tas li xwb. Tsis txuag ntsej muag li thiab tiag. Peb yim dab tsi na? Tsis muaj dab tsi niam, koj pab tsi na? Dej tas kuv kwv dej. Los tsev. Ntawd pab koj los niam. Nyuaj peb hnub tsis lab nyuj ne. Nyob zoo niam tais, koj tseem mus dab tsi? Nyob zoo, koj mus xyuas nyuj xyuas twm tau peb hnub no xyuas puas laib na? Tsis laib kiag, Hmoob tsis nyob tsev tag, lub caij los luaj teb tag tsis muaj Hmoob nyob tsev yuav tsis laib li as. Los, tej zaum ntshe lub caij no caij nplawm quav nplej ntshe lawv mus pw liaj pw teb tas thiab. Yog mas, lub caij luaj teb ntshe lawv luaj teb tag os. Yog mas, no, koj los ces kuv mus kwv dej os. Kwv dej los? Es los txog tsev ces mus so pem tsev ib pliag. Koj niag ntxhais puas nyob na? Nyob koj tseem ntsia plaub hau pem. Los, ces kuv nrog koj tus ntxhais ua si ntej tod na. Laib kawg, tsij mus nrog nyob tsis muaj hluas nraug. Los, li ntawd na. Txhob xav cas yog tias kuv mus ua ntej mus nrog nyob na. Tsis xav li, tsij mus. Siab mas xav kom koj nyob xwb os, qhov xav li cas yog xav tias ntshai tsam koj tsis nyob xwb no ntag. Kom tsij nrog kuv tus me ntxhais tham ntag. Nyob zoo hluas nkauj. Koj tuaj los? Kuv twb tsis tuaj, kuv los. Cas hais lus ntxim ntxub luaj. Muaj tog tim koj zos? Ntxim ntxub cas ne, kuv tuaj mus tod kuv twb ntsib koj niam los nej ntag tsev, koj niam neb na, neb tuaj mus ua teb ne, tsis qab los? Koj yog niag Hmoob no li ntawd. Yog mas. Muaj tog tom koj zos ntawd. Hais kuv muab, kuv tsis muab no. Hluas nkauj tuaj txog nej zos no, pom nej ntxim hlub thiab, hluas nkauj kawg li puas tau muaj hluas nraug thiab? Muaj mas. Tsis muaj thiab. Txhob maj muaj, ntxim ntxub li. Coj mus peb cov hluas nkauj nram nroog mas. Hais lus xwb tau mas cas tuav teb teb lauj. Ntxub tshaj. Tuav xwb tsis ua cas kab. Pom mos peb tej nraug na, peb tham zoo zoo na tej tau tuav peb teb no mos. Muaj lub ntawd thiab? Muaj mos. No ces peb kuj tsis laib tham nej ntawd na. Yog mas kuv twb muaj hluas nraug zoo es koj txhob nrog kuv nyob no tsam kuv tus hluas nraug tuaj pom ces nws chim ua kuv thiab os. Li ntawd mas, yog ntawd ces pais os. Kav tsij khiav pais mas, tsam kuv tus hluas nraug pom thiab. Li ntawd mas. Ntxim ntxub tshaj tiag. Tsis ntshaw tham nej cov niag Hmoob nram nroog li os. Kuv niam xwb mas hais kuv tuaj zaum ntawm no, kuv niag Hmoob nkawd pom kuv ntxim ntxub tshaj. Koj pheej yim dab tsi na? Tsis muaj tsi niam, twb yog muaj ib niag Hmoob ntxim ntxub los nrog kuv zaum no, nws tuav tes, kuv muab nws cem xwb. Au yog koj hais tus Hmoob pas tag kuv dhau plaws mus kwv dej lawm es nws los no nws twb los nrog koj nyob ntawm koj pheej yws nws ua tsi na. Koj ces hais kuv tuaj zaum no kom Hmoob pom kuv xwb. Au yog zoo hmoov kawg, tsuas yog tej Hmoob ntawd nyiam yus nrog yus sib txuas lus mas. Ub niam, kuv nim nyiam cas na, kuv tsis ntshaw Hmoob nram nroog os, txawm tias nws muaj nyiaj los kuv tsis ntshaw li os. Xeeb Nkaj ntawd twb tsis muaj ib qho tsi li, koj pheej yuav nyiam cas na. Kuv ua niam kuv tsis pom zoo koj tham xwb mas, yog tus Hmoob no nyiam koj ces kav tsij tham tej tug ntawd yeej mus nyob dawb, luag niaj hnub ua laus luag nqa tsheej pob nyiaj rau yus na. Ub niam, txawm tias yuav mus nyob dawb los kuv yeej tsis yeem li thiab, txawm nws yuav mus nyob noj nws tes nyiaj xwb los kuv yeej tsis kam li, kuv yeej tsis nyiam nws, kuv nyiam Xeeb xwb. Kuv txhob hais koj zaj. Tsis ua li kuv niam hais xwb, sab li kuv mus xauj kuv lub nqeeb tod. Ub niam mas niam, mus nqa zog mus cia, kuv mus nrad zog mas los. Hais thaum twg mas nco tias tho ntawd xwb. Ua niam yuav pom qhov zoo qhia rau mas yeej tsis yuav li. Kho lub nqeeb tom no. Tsob tom nkauj ntawd, nyuag nyob zoo ntawd xwb cav cem luag thiab, tsis pub luag chwv thiab tsis pub luag thab kiag. Hais txog qhov yuav mas xyov tseem hnyav leej twg tog na, xyov luag puas tseem yuav nws thiab na. Cem luag mob tas npaum no, tab sis zoo li nws niam tais hais lus zoo kawg thiab lauj. Ib chim yuav nrhiav sij hawm los tham rau yus tuaj sim hlwb kom niam tais muab quab yuam kiag rau yus xwb na. Yog nrhiav sij hawm txhob maj mus tsev mus tom lawv tod ib pliag rov qab los. Yog lub hlwb no xwb. Nej muab lub nqeeb nkawd khij no cas plas tas li os he. Yog nqeeb no wb hlais los cia ntev ntev no. Qhuav niam, qhuav tab tom zoo. Muab cuam, wb nyob ib ob hnub no tso wb mus txiav cov nyiag uas xyoob qeej na, coj los muab phua muab cuam coj mus vov tom teb tej ntawd. Muab kho kho kom zoo ntawd kuv nqhis dej kuv pais hlawv qab dej. Tub puas nyob tsev ne? Yus twb rov qab mus tsev na. Hais haum lawv tug nyuj pem thiab yuav mus yuav lawv tug nyuj pem, them nyiaj tso yuav mus tsev. Yuav cas ne? Yus nyiam niag niam tais poj ntsuam ntawd niag ntxhais kawg ne. Ub, ntshe yuav tau sim hlwb, nqa yuav lub niag xauv nyiaj tuaj muag los seem no nqa coj mus pub rau es seb niag niam tais poj ntsuam ntawd puas kam ntxhais rau yus tham. Tsis tau tham lwm no lwm zaus tuaj thiaj tau tham. Yog seem ob lub no nqa coj mus ntxias tso. Nyaj nyob hauv tsev xwb na, niag niam tub nyaj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua na. Pais tso. Tsev ne. Tub, koj rov qab tuaj los? Rov qab tuaj rov qab los tais. Los, koj tuaj ua tsi dua na? Kuv yuav tuaj mus them nyiaj rau lawv ob tug nyuj pem yuav mus tsev os. Koj tuaj mus xyuas laib los? Xyuas laib lawm. Es niam tais, kuv tuaj ib zaug kuv nyiam koj tus ntxhais. Los. Tham koj tus ntxhais, koj tus ntxhais tsis kam tham kuv. Kuv los saib neb ib zaug no zaum thaib los yog zaum pib thiab. Es muab qhov ob lub xauv nyiaj no pub rau neb ob leeg, pom neb ob leeg neb kuj txom nyem kawg thiab, xav yuav koj tus ntxhais kawg los koj tus ntxhais tsis kam nyiam kuv li ces muab pub rau koj es koj maj mam hais phas nyab nyas hais nws seb nws puas kam nyiam kuv, nyiam kuv no ces hnub tshiab kuv rov tuaj kuv tuaj tham. Zoo nkauj tshaj plaws li os, wb tsis ntshaw wb tsis sib yuam tau coj li thiab tub, yog tsis ntsib koj ntshe tiam neej no tsis tau coj tej xauv nyiaj no li os. Kuv nqa tuaj muag muag kuv nqa ntau ntau ho, kuv muag tag tshuav ob lub ntawm neb, nqa pais los laj laj ev rov qab thiab muab pub rau neb. Txhob rawm maj muag, kuv ntxhais kho nqeeb tod xwb, nrog tham ib pliag tso koj mam pais os tub. Koj tus ntxhais kho nqeeb tod yog? Kuv tuaj nrog tham ib pliag nws tsis kam tham kuv na. Txhob txhob, kuv twb nyob no kuv mam hais nws, tsij pais tod kuv pais hauv ib pas ntej ntawd tso kuv mam li los hais. Los yog li ntawd ces kuv ua ntej nrog nws tham tod na. Koj mam lawv qab tuaj seb nws puas kam tham kuv. Zoo hmoov tshaj plaws tej no, tub laj tub luam mas li no as, ua luam nyuj luam twm tsam ua luam muag tej xauv ncaim no thiab. Nim no mas thiaj li yog ib tug vauv zoo os. Nyob zoo nkauj. Cas koj tuaj tas li peb xwb na? Tuaj mas kuv twb yuav mus tsev kuv thiaj los saib koj niam neb ib zaug puas pom tsev. Txaus ntxub tshaj tiag, tsis nyiam li nej tsij mus tsev txhob tuaj peb no. Txaus ntxub cas na. Twb yog kuv los tod kuv muab lub xaus nyiaj pub rau koj niam, koj niam tias kuv los saib koj, koj niam twb pom zoo koj yuav kuv na. Yog koj muab rau kuv niam xwb kuv niam ntshaw li os, yeej tsis kam li os. Tso kuv mas. Koj pheej ua dab tsi koj rau tus tub koj na? Niam, cas koj pheej ua no rau kuv tiag? Tsis txhob ua li koj na, koj tsis nrog nws tham lus zoo zoo na, koj tsis pom nws twb txawj xav ntau muab tau ob lub xaus pub kav diam na, koj tsis nrog nws tham zoo zoo na. Ob niag xaus ntawd kuv yeej tsis ntshaw li niam, kav tsij muab rov qab rau nws os. Peb muab, peb tsis muab ua nuj ua nqi, muab pub nej xwb nyiam. Koj tsis nrog kuv tus ntxhais tham. Li ntawd. Nyiam los kuj tham, tsis nyiam los kuj tsis ua cas na. Koj txhob tuaj ua li koj rau kuv, tsam ces kuv niam muab kuv yuav koj ces kuv tsis tau tham kuv tus hluas nraug thiab kuv tsis tau yuav nws na. Koj yuav peb cov no tau zoo os, mus nyob xwb, tsis kam yuav thiab. Txawm tias yuav tau zoo thiab nej yuav muab nyiaj ua cas los kuv tsis ntshaw li os, kuv lam nyob lub neej toj siab li no xwb, kaj kuv siab dua los. Yog hais li koj ces tsis pom qab hais. Ntxub dhau koj na. Zoo nkauj kawg thiab cas hais lus rau yus hais li ntawd xwb ne. Hais tau mob neeg tas mus no thiab. Kav liam tsis nyiam yus puas chawj, yus cav tsis pluag pluag txom nyem yus cav nyob muaj noj muaj haus thiab, kuj muaj yus hluas nkauj zoo tham yus thiab na. Pais puas chawj. Tau peb hnub no tsis tuaj saib Hli, Hli puas nyob tsev ne. Tau peb hnub no nco kawg. Pais thiaj tau tsev seb puas nyob, txawm lawv niam cem los nco heev, tsuas laib tham peb los. Yog Xeeb. Ua cas koj tsis txeev luaj? Xeeb, koj tsis paub tias kuv niam muab kuv yuav tham niag Hmoob Nuj tas li xwb na. Kuv niam muab kuv yuav nws na. Yuav no yuav ua cas? Koj niam nyiam nws ua vauv? Kuv tsis paub li os. Xeeb, yog koj hlub kuv tiag na koj coj kuv mus nrog koj nyob. Li ntawd mas, tsam nyob ntev tuaj koj niam muab koj yuav rau nws xwb ces koj mus nrog kuv nyob yom. Li ntawd wb mus.